Allez, je vais lire celui-là. C'est un petit hommage à mes poules. Je l'ai écrit en partie dans mon poulailler, celui-là. Ça s'appelle La fin du patriarche coq. Il était une fois, il n'y a pas si longtemps, dans un grand poulailler d'une ferme voisine, 2 poussins dont les œufs se brisèrent en même temps. L'un fut nommé Poussin, l'autre appelé Poussine. Le coq se pavanait, flanqué de son rejeton, le montrant à la cour fier comme le veut son nom. Que tu es beau, fiston, et ton intelligence n'a d'égal que la mienne si j'en crois la prestance de ton croupion splendide aux couleurs d'arc-en-ciel. Poussine, quant à elle, dans le giron maternel, s'entendait raconter son destin de femelle. Tu es sage et jolie, lui disait-on souvent, et un jour tu pondras aussi bien que ta mère. Les choses sont ainsi depuis la nuit des temps, les coqs doivent chanter et les poules se taire. Oui, mais voilà. Poussine grandit et son cœur gronde. Oui, mais voilà, Poussine n'a pas envie de pondre. Poussine veut chanter comme chantent ses frères. Poussine veut porter de grandes plumes au derrière. Alors, Poussine un jour, n'écoutant que son cœur, au milieu de la basse-cour, rassembla ses consoeurs. « Frangine, s'écria-t-elle, mais quelle est cette vie? Est-ce un choix? Est-ce un sort que vous avez choisi? Est-ce que jamais le doute ne vient ronger vos nuits? Vous êtes belles, mes sœurs, tout autant que vous êtes. Vous les grosses, vous les vieilles, vous les poules imparfaites. Je vous aime, trop maigres, trop bizarres, trop poilues, les boiteuses, les fragiles, les moches et les têtues. Je vous aime, hystérique, je vous aime, sorcière. Nymphomane satanique, mère poule ou trop sévère. Je vous aime, sauvage, indocile, infidèle. J'aime vos rires, vos rages, vos larmes et vos querelles. Et libre, je vous aime. Vous pouvez être forte. Si l'amour que je vous porte, vous le portez à vous-même. Mais qu'entends-je, ma fille? S'écria son père outré. Tu veux prendre la place des mâles de la couvée? Tu veux chanter à l'aube comme chantent les coqs? Refuser les principes que la nature a faits? Poussine, dans un grand rire, dit à son père « Stop, je ne veux pas ta place, je ne veux pas régner, mais je veux un espace d'une juste égalité. Je ne veux pas chanter comme chantent les coqs, mais je veux pouvoir chanter comme chantent les poules. Je veux pouvoir chanter libre et de tout mon soul, à l'aube ou dans la nuit, sans jamais avoir honte. Je veux pouvoir chanter lorsque cela me chante. Je veux pouvoir choisir de ne pas pondre d'œufs, ne pas coucher au nid si je n'aime pas la paille. Je veux pouvoir dormir au perché si je veux. Je ne veux pas d'une vie qui ne soit pas à ma taille. Et contrairement à toi, je n'ai aucun problème à te laisser ma place si cela te convient. Si tu souhaites couver, libre à toi, mais qu'on daigne me laisser décider sans juger mon destin. » Dans un grand cri de joie, les poules déployèrent leurs ailes rousses ou noires, blanches et bigarrées. Certaines chantèrent en chœur et d'autres s'envolèrent, libérées d'un grand poids lourd de milliers d'années. Les mâles, un peu penauds, ne savaient plus que dire, sentant leur piédestal glisser sous leurs ergots. « Si nous ne sommes plus rois, qu'allons-nous devenir ? Mais vous ne perdez rien à être nos égaux. Vous gagnez, vous aussi. On ne vous prendra rien, ni vos plumes, ni vos joies, ni vos cocoricots. Nous voulons simplement partager le festin. » Alors, dans la cohue, on vit Poussin courir, sous les yeux ahuris de son coq de père, grimper au poulailler avec un grand sourire sur des œufs délaissés, poser son beau derrière. Être coq au foyer, voilà ma vocation. Et puis tant qu'on y est, papa, j'aime les garçons. Toute la nuit, ils dansèrent autour du poulailler, se promettant sincères de ne jamais oublier cette nuit où brûlèrent dans un grand feu de joie les idées mortifères et le patriarcat. Voilà.